Bonjour à tous. Je n'en ai pas pour longtemps. Je veux juste partager un petit truc de grand-mère. Alors voilà, les froids arrivent. On est sujet au toux, au mal de gorge. Donc ma grand-mère avait un petit truc. Elle allait acheter 5-6 navets sur le marché, qu'elle épluchait, qu'elle lavait, qu'elle séchait. Ensuite, elle les coupait en rondelles dans une assiette. Elle mettait du sucre dessus, un film pour recouvrir l'assiette, et le lendemain matin, elle obtenait un bon jus. Et ce jus, elle nous en donnait une cuillère à café le matin et le soir. Et voilà. Et vous verrez, j'ai partagé ça avec mes amis, ça fonctionne. Donc je le partage avec vous. C'est vraiment une bonne potion. À la prochaine. Au revoir. Merci. Bonjour à tous. Je n'en ai pas pour longtemps. Je veux juste partager un petit truc de grand-mère. Alors voilà, les froids arrivent. On est sujet au toux, au mal de gorge. Donc ma grand-mère avait un petit truc. Elle allait acheter 5-6 navets sur le marché, qu'elle épluchait, qu'elle lavait, qu'elle séchait. Ensuite, elle les coupait en rondelles dans une assiette. Elle mettait du sucre dessus,